Ауагӏата адуней йыкву рпхьадзара гьмачӏым. Ауи апхьадзара зымгӏва рпынгьи дасугьи йара Анчва йзалхыз амгӏвала дымгӏвайситӏ. Абзазара аурала дызшӏашвауа аншараква гвыргъьара здауатӏ, нашхыйаразтӏ, зымгӏва Ауи йсабихъа хъгӏара щарда йгьнамитӏ. Абашта айсра ду рунагӏва йгӏашылтӏ. Саба ара дына Нижний квартал зырхӏвауа апны тдзаквгыла йчпатӏ. Атдзаквгыла чпара швабыж йабаргвын ауи азаман, стройматериал гьаъамызтӏ. Йчпан, атдзаквгыла йырхъйатӏ. Ауаъа, значит, айсрагьи гӏаншан, саба айсра дрыщтитӏ. Прохладнэ апны аполк нахъандзыкӏьара ауаъа йаъан, ноябрь 41-й год. Сан датшагьи джькӏ лыцта хӏрызцапӏта йхӏбапӏ, рпсы йадыруазарын йшгӏахъынмхӏвыхуашыз, проведать йхӏчпапӏ рхӏван Прохладнэ йцатӏ. Са сан лнапӏыкӏла саби айдза длыман. Архъьара лнапӏыкӏла чгӏвычапха, ноябрь 41-й швабыж йморознан. Тауа агӏвыджьгьи простудиться рчпан, Кисловодская больница апны йыцӏапстӏ. Йыцӏапсын щта оккупация с августа 42-го года. Тамлыква гӏвыршатӏ. Тшыкӏ ахӏыртхтӏ. Бжьуасакӏ и гӏвчӏвыскӏ. Опекунство хӏдедушка йнайахвын, ауи дгӏахьпшуан. Забагьи зангьи зхъышвтыз ачкӏвын ауи ахӏан лпхарагьи аба йхъгӏарагьи гьйымдырхтӏ. Ауаса тгӏачва йымамкӏва Нурби дгьгӏанымхатӏ. Йащагьи йаргьи йабаду йгӏазахтӏ. Айсра лгандзыкӏьара ауи йабаду йыцта ауасаква йыцырхчатӏ. Ачӏвагӏата йхъа йазалхын заманта йымаз ауасахчара дадкӏылан. Йсхчитӏ, 43-йгьи схчатӏ, 44-йгьи схчатӏ, 45-й, до сентября 45-го года йсхчитӏ. Уже хӏдедушка йхӏватӏ: Ара лабакӏ арышв, йхӏватӏ, уцата уапхьа. Ауи йхӏваз слымхӏа йгьтамылцӏуашым. Сгӏащтан, бзи йызбитӏ ачӏвагӏа. Следующий раз ара ушкӏарыцӏ, йхӏватӏ, строгота дгӏасачважватӏ. Йапхьа ара уца, йа ушкӏарыцӏ. Ацӏыхъва сцатӏ. Восьмилетняя школа апны снайын, снашылын, Алмасхан Галиевна йлырцитӏ адоска апны хӏисап дылрычпитӏ. Дхӏыгвлапӏ. Нурбигьи угӏайщт, лхӏван дгӏаспшытӏ, а 4:10 шсчпауа. Ушӏах, лхӏван, закӏ гьлымхӏвауата, смотрю, умцахым, лхӏватӏ. Уари сари, лхӏватӏ, хӏаццахуаштӏ, лхӏватӏ. Лара апхъа дгылата хӏамгӏвайсуамцара Бежанргӏа рпны хӏшкӏаралтӏ. Йгьсыздырам салырцӏа, уала начальная школа аъан. Сынасып алазарын йгӏасгвынгӏвуа, опрос йгӏасгвынгӏвуа сджвыквылын. 4,5, 4,5. Апхьара тшадызкӏылта айбара зхъвыцраква йалымцӏуаз Нурби йбзазара ужвыгьи гӏаншара нашхыйаракӏ йызнарыхӏазыруан. Абашта айсра ду амщтахь къвырльыкъвхара йаъаз йаща Сараби тхвхата ачымазагӏвтара дыцӏашван йкытла дгӏарщтихтӏ. Заманкӏ анцӏы ауи дпсытӏ. Уахьчӏвала Сараби йгӏвыта зны йгӏайщтийыз асальамшвъа акӏвпӏ Нурби йзыгӏанхахыз. Абзазара уызлайгӏайуашйа, уызшӏнаршвалакӏгьи апхъала уымгӏвайсра атахъыпӏ. Апхьара дазычпата йдырраква йауашта йанырбаз ачкӏвын йхпахауа акласс дрылата дапхьарныс щаквдыргылтӏ. Ауаъа йгӏашӏарышвта Нурби тахъыра ду азйымата апхьара тшадикӏылтӏ. Агӏсквша дапхьата йжвабахауа акласс дангӏалгаз амщтахьла Ставрополь къала йтагылу млыквырхӏара институт дыцӏалырныс мурад йчпатӏ. Сгӏалган, ужвы Ставропольский сельхозинститут сдокументква сщтитӏ. Ауаъа сыцӏалын щта Шогъу Мухӏамад ветеринарна дыцӏалтӏ, са ауаъа сыцӏалтӏ. Аквартиракӏ хӏтан, хӏакъыль аквшвун. Ауаъа щта гӏван хӏцатӏ производственная практика Ставропольский сельхозинститут. Рыцӏа время мачӏта, рыцӏа время 6 месяцев. А во время анмачӏыз апны Черкесскгьи дсыцын, да, Черкес. Степурин Иван Васильевич. Хӏстипендияквагьи хымызкӏ хӏызнайгын, днайын заданияс йгӏаситатӏ. 123 человека хӏнадзун акурс. Аджвы гьйымтытӏ, йгӏаситатӏ. А Иван рахӏца ажвакӏ схӏвандзыкӏьа растор зхӏвушгьи даъан ауаъа. Йгӏаситатӏ задание. Задание ауи акӏвын йшаъаз: гӏвыжвкӏ йара мшкӏы йхьаз рхӏвараква чакьта, азакӏы йацӏата выращивать чпа, азакӏы йацӏамкӏва, значит, ручной выпайка чпата, йчакьта, ты будешь выступать, йхӏватӏ, перед деканатом, йхӏватӏ, перед профессорами, йхӏватӏ, с докладом. Йсчпатӏ, до точности йсчпан. Анхара апны Нурби йанакӏвызлакӏгьи апхъагылара дазычӏвырхъун. Дзыдкӏылу ауыс нархъата йшичпуш дащтата, йынбжьагӏвчва йгьи йыцынхуз дрыцта хачӏвыта йгӏарыквырцӏуз дырхъйун. Сынхауа салагатӏ. Салаган второе место по удою на фуражной коровы занимать счпатӏ. Фуражная корова зырхӏвауа йжвдырума? 100 коров йнадзитӏ, а 80 йгьырхьум. Ауи йрымхьауагьи адына рыквпӏ задание. На фуражную корову второе место занимать йсчпан. Лачвышвара Адыля абаракъ йымата йнахъайгылын вручать хӏзичпатӏ аколлектив. Швара абари заслужить швчпатӏ, йхӏван. Щта, ой, гвыргъьачӏватӏ, вечер хӏымчпакӏва рхӏватӏ, вечер. Ачабанквагьи щта точкаква, погонсырта акӏвпӏ йгылам. Йгӏайззатӏ, весь гӏайззан. Вечер хӏчпатӏ. Бзита, бзита, бзита йчӏватӏ. Ауи азаман ауагӏа рынхаща, ауат гӏапсарата йрыхътшаз уахьчӏвала Нурби дъалачважвауагьи хӏахьата йхӏвитӏ. Ахӏбачва рпны угӏалагата рыцӏа йхвыцуа йпныдза уыс рымамкӏва йшгӏанымхуз ари атшын йгӏахӏайхӏвтӏ. Са сатахъынхӏвхитӏ ауаъа хвбригадирчва срыцынхатӏ, хвгӏвы. Хвын сталтӏ уандырла. Уандыр йгӏацӏызгун. Зны щта акомбайнер йщапӏы зарар азнитӏ. Бакьыш дыргатӏ. Ужвы ауаъа бригадиркӏ даъан, йара бакьыш дауата дчвабыртӏ, дчвгьан. Абана уцата уацӏал, йхӏван, дашагьи расцан йгӏацӏызгатӏ. Швабыж хӏанхун, швабыж. Ажваква асхъангьи хӏгьадымрысуазтӏ. Ауаъа алыгажвква, Къызыл-Погон алыгажвква, ауаъа дшынхуз, техника гьаъамызтӏ, абар адына шыргъвыла, бельла. Арт йырхътыцӏуа, сорт йалырхуан. Ауи акӏвымкӏва Черкес за год зерно йнарахвуам пӏайта. Архъанхараква йырхъазымкӏва хӏфырхъада арыпхьагӏвтагьи заман щарда дынхатӏ. Млыквырхӏара институт йгӏалгаз йдырраквала чкӏвыныргӏа дшрыцагӏвишауа, анхара апны йшгӏарыхъвахуаш дащтата йапхьара сахӏатква ритуан. Ужвы щта закон гӏацӏцӏтӏ. Ауаса, значит, преподаватель счпауа сельскохозяйственным образованием четвёртый курс йнарахвитӏ. Сыцӏалтӏ. Сыцӏалын бзита сгӏалгатӏ. Грузинкакӏ дхӏылан. Ну, дгвыбзыгъапӏ. Швабыжта дгвыбзыгъапӏ. Ну, абызшва гьлымдыруазтӏ. Йылдыритӏ объяснять учитель йшалйыргуз, йгьылзымчпузтӏ. Ларгьи абар ауи лгвы йасуанта швабыжта, значит, швабыж ажвала йгьсзыхӏвум. Уажвгӏандзара гьсхъаштылуам. Йкӏалыршвын грузия дцахтӏ. Нурби йара дансабийыз йымдырыз ан аба рхъгӏара шабгу йгӏарикӏва йрылайцӏахтӏ. Ага дгӏапсарыгьи ауат абзазара апны йыртахъу нахъауата, гӏвычӏвгӏвыс бзита йшгӏадзынгылуаш дащтата йгӏадзынйыргылтӏ. Сара йшыздырхуа, схвыцщтарагьи хӏаба ауаса йхӏвалун: абзазара амгӏваква йанакӏвызлакӏгьи баргвыпӏта, агӏвычӏвгӏвыс зынгьи швизымгъьым йхӏвун, зынгьи йгвы йшвмыркӏым йхӏвун. Йауа ухӏварыквын, дасузлакӏгьи йтахъы бзиракӏ йчпаныс, бзиракӏ гӏайдахӏварныс, щта йуысква наквымшвара, щта ауи уизгъьра атахъума, щта ауи узарар йыквумыршвым йхӏвун. Уара йухьакӏьула бзиракӏ йзыха йхӏвун, гвапагӏаракӏ йзыха йхӏвун, ауи гӏвычӏвгӏвысагӏарапӏ йхӏвун. Ауи ужвыщтарагьи сара йсыласкӏитӏ, йызбалакӏгьи гӏвычӏвгӏвыста сгӏацалакӏгьи бзиракӏ йзысхында, гвапагӏаракӏ йзысхында, гӏвычӏвгӏвыс йгвы самсында, арса йгвы садымсылында, гвымхада днасмыркъвында хӏвата ауи бзита йгӏасылахатӏ са заджвыла. Анхара апны акӏвызтынгьи, абзазара апны акӏвызтынгьи Нурби йкытлагӏвчва, йынбжьагӏвчва дырцхърагӏарныс, бзиракӏ йчпарныс дащтата, йапшым ауысква рырхъйара дащтан. Йаргьи ауи ауысква рыхъазла акыт аунашвачпагӏв ртшхъвагашв гӏайнапӏыцӏайцӏатӏ. Сквш 85 ухӏвара йгӏацӏанакӏуа гьмачӏым. Ажваламкӏва Къарабаш Нурби зажва нархъата, хвы зму ахӏба, уахьчӏвала йгӏадзынгылуа чкӏвынргӏа кьангьашыгӏв бзита дырзалитӏ.